sumpasudung, ngok aminém Bitupon Misong émtak. Odokké ngoluk majot silo, ira singer Birbal Mili bí ngoluk majot so dung. Sai, Birbal Mili. Réngam kumpasudung, ngo Birbal Mili bí, sé Birjit channel sém ngo ধন্যবাদ দিছোঁ। লগতে sé channel so lockdown ara:so gan ababaiko Mising oi nitom gan ababaiko mobim madung. Réngamé momor moyardaggom tayin mosubilang. Aru লগতে sé channel sém subscribe bilang, aru like bilang, aru ভাল বেয়াটো comment কৰি দিবি, aru share bilang নিজৰ বুলি। Sé aru supak gan dém আৰম্ভ madung, Otin Doley, Kolbari dokké, bík likhinam gan abangko mobim madung, appíng tayin tadrosula tadbidu. Start. O bonori oi, toyoka kangkana sétéla dudodo. O bonori toyoka kangkana sétéla dudodo. Amme mayang biyoka kangkana, ongamala dudodo. Kangkanoi oko ayang bitono, kayu moi lodém pal dudopé oiya. Polo lolat yumado kangkana takadunam kadolang. Polo lolat yumado kangkana takadunam kadolang. Ngokké bina mayadém kangkana noém pal dudolang. Kangkanoi oko ayang bitono, kayu moi lodém pal dudopé oiya. Katangkula, odokké aku ngo supak নিজে লিখিত গান এটা গাম আৰু। Sísangoné kohuo sémanai, kapila no aimang émduné. Sísangoné kohuo sémanai, kapila no aimang émduné. Méngkin maném pige yaulano, sísang iyém tíduboné. Majuli mémbédané no judahan mémbédai. Aipé manggela no ngom lugur líggela. Sísangoné kohuo sém moyu lígdunoiya. Pirmep kadak popi patadé, amém kada dodak boné. Pirmep kadak popi patadé, amém kada dodak boné. Ajok kadak mana moyomé, sísang iyém tídak boné. Majuli mémbédané no judahan mémbédai. Aipé manggela no ngom lugur líggela. Sísangoné kohuo sém moyu lígdunoiya. Supak Tongki Peguk gan abangko moyenam. Appíng tayin taddosu tattobo pen. হয়তো bík kerkampé jela madibo পাৰে, হয়তো মোৰ নিজৰ ভইচতে, নিজৰ স্কেলতে গাম। Nommé aipé ménam sém ami tatko lugumang, ami tatko lugumang, asina dang doyingé, asina ngedupakané. Sarde sada, ansupé sarbilang, ansupé sarbilang, ngokké guné asin soiya. Ménam sidok hagor so, olu dé bat bat pímang, olu dé bat bat pímang, nokké légang kapdodo, ménam oi bí tatpímang, ngokké masin sok, méngkampé mémotei, ménam mémotei, ngokké sagígínam sémoiya. Supak Niran Chetri aru Nitumoni Peguk ganko ngo mobiyé. Appíng réngamé tayin tadro so tatbitobo pén. Gormor season émnang kula. Oi sati japi oi bomapé, dohoi podol gíyoka, dohoi podol gíyoka, ngo maipé mémílona, ami gagom taiyoka. Kangka dohoi Majuli pé gímílo, kayumoi kabo parak lila, Gormur jengedai Noya Bojar doya, Gormur jengedai Noya Bojar doya. Bornoyaném bontadak, aji nolul sanggemang, aji nolul sanggemang, ngo ma aro mémílona, ami gagom tatkemang. Kangka doi Jorhat pé gímílo, kayumoi tíbo pé cold drinks ko, Thums Up, 7 Up, Limca dé moya, Thums Up, 7 Up, Limca dé moya. Poka ukum mogela, noh mangowe lapabong, noh mangowe lapabong, adi gising ukum ager, ayang ayal gerboyengo. Kangka doi Majuli pé gímílo, kayumoi kabo parak lila, Gormur jengedai Noya Bojar doya, Gormur jengedai Noya Bojar doya. Réngama sé ako sé moyébong. Odokké ako da léko ríksulangkupé sé Birjit channel so. Ja bidesi, Bangladesi, gíyayo bongka. Ngoluk dungko mopusam moyul yoka. Mana moino, oinuk panggel, mitpanyo bongka. Nokké ménam sísangoya, sidugosém moyul yoka. Ja bidesi, Bangladesi, gíyayo bongka. Ngoluk dungko mopusam moyul yoka. Mana moino oinuk panggel mitpansu yoka. Nokké ménam sísangoya, sidugosém moyul yoka. Ek silum gombom, hey, dui silum gombom. Mana moinom pamamíl ngo yamném lamabong, hey. Mana moinom pamamíl ngo yamném lamabong. Oh, Bijoy kai, ramík pamík pa, ramík pamík pa. Jaboto dulur lukap gíyayo bongka, ngoluk mémun suna mosém ason moyoka. Jaboto dulur lukap gíyayo bongka, ngoluk mémun sunam sém ason moyoka. Mangkin mane ami gagom oino tayoka, ngoluk sísang sidugosém iman moyoka. Ek silum gombom, hey, dui silum gombom. Mana moinom pamamíl ngo yamném lamabong, hey. Mana moinom pamamíl ngo yamném lamabong, hey. Mana moinom pamamíl ngo yamném lamabong. Thank you. Hai, idokongké ngolu silo mépoyébong. Ako nolu lékoda tatpayéku. Iya, Birbol Mili. Odokké supak nolum ngom mépodubo. Click the bell icon. Bell icon.